Иахьазы ауниверситет афакультетқәеи акафедрақәа реиҳабацәеи, иара убас арҵаҩцәеи гәыԥҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан иаадырԥшыз агәымшәаразы, иара убас атәылахьчара министрра еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ахыҵра иадҳәаланы агәаларшәаратә медалқәеи аҳамҭақәеи ранашьаразы арахь имҩахыҵит атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Хаҭала амедалқәеи аҳамҭақәеи рнапаҿы ириҭеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Ԥлиа. Еснагь аибашьра иалахәыз арратә корреспондентцәа роума, аибашьцәа роума, есымша хшыҩзышьҭрала даҳзыҟоуп Мераб Борис-иԥа. Иҳаиҭо ахшыҩзышьҭра ҳара ҳаҭыр ақәҳҵоит, ҳҽаԥсаҳтәыр ҳҭахуп абас еиԥш иҳашәҭо аҳамҭақәа. Ҳаԥсадгьыл аҿы аҭынчра ыҟазаап, гәараҭацыԥхьаӡа абзиара ҟалап, иахьа ашықәс ҿыц ҳгәырӷьаҵәа ҳшазааиуаз еиԥш, убас зқьышықәсала ҳаԥсадгьыл аҿы аҭынчра ҟалап, алаф еибаҳҳәо, ҳаибаччо, адахьаа ҳамоуаат апроблемақәа. Шәныҳәазаап, ҽаанбзиала. Зегьы-зегьы ҳадгьыл ҳагымзаап, уаҳа анцәа иҟоумҵан уи аҩыза рыцҳара. Виктор Владимир-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аибашьраан актәи акурс акәын исырԥхьаз, саргьы зынӡа иқәыԥшӡаз уаҩын, аха аԥсадгьыл ахьчара дарбанызаалакгьы иуалуп, ҳагымзаат ҳадгьыл, уаҳа рыцҳара анцәа иҟоумҵан. Иара зџьабаа атәылахьчара аминистр Олег Алексеи-иԥа зегьы-зегьы иҭабуп. Иаҳзааиуа ашықәс ҽаанбзиала, шықәсы рацәала агәабзиара ацны, аманшәалара ацны Анцәа иҟаиҵаат, зегь ҽаанбзиала шәнеи. Агәаларшәаратә медал занашьаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа ҭабуп ҳәа ахиҳәааит иоуз аҳамҭа. Амедалқәа занашьаз иҩызцәагьы гәык-ԥсыкала ирыдиныҳәалеит. Анаҩсан ирҭааз асасцәагьы аҳамҭақәа рзишеит. Ҳара ҳмилаҭ иаҳнагаз зегьы ирдыруеит. Ҳаԥхьаҟа абри аҩыза ахҭысқәа ҟамлаат уаҳа, аибашьра ҟамлаат, ҳара ҳҿар рааӡара ҳақәшәо абас Анцәа иҟаиҵаат. Иара убасгьы ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз аусԥҟала Аԥсны иреиҳаӡоу аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ зыхҵаз 28-ҩык арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит аҵараиурҭа аиҳабы. Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ауниверситет аԥхьаҟа аихьӡара дуқәа шазыԥшу аҿар рааӡара аус аҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Кристина Лакербаева.